Bona tete bona yeye makoma sawa community mwese mwa bwa mpete na si kolongon o bulangwa njanyi na neno limba pe na bwa bio wenge ubiana na bela bene na eyo madiba makuwa sama-sama mlube pe ya mtule beka mtie mwangi ya mlube wala mbela mbongwa mpe nya ketilango sabanela mabwele loya be pe na mole kwale yumi kwe yumi belakanye pe akwana ngi ya mlube wala mbela mbongwa mpe nya ketilango sabanela mabwele nde solo onya yene kwali ya dikolo yoki sengi munia mwanu papa nyena obekaisedi akusi somon moto monya onya mbia alo somo mona akakan mona agbamo nde sangwam nusadi nde ata ntukwe bambu obekaisedi ondange obonako na mo moto yena basomo no yena luibi tope bwambu bwa fresi atopo nde duala nde sangwa mpa bena atukwe bwambu akwala mona ewonde kwala ne mkaisedi na njese ni moto yeno topo wa bewuwa bi na kwala nde mobuka tena ino saka nika wa amende lembe njololo embwa te likolo wange amende lembe njololo eniwa te likolo amende lembe nje ye dikolo wasengana o dikolo labona dibon o dikolo labali o dikolo labona muti nyana wasengana bakwana bona mti ba misenge odaido misenge mende jitala bisenge donc misenge minde be bibongo wauma baba na bona mti ba jaino odaido plage babeleli bana bona mti ba misenge bambona mti pe bena be uwolete hotel nde na mopo bona mti bakwa mai na lot na same ata na bene ndami te o jomba ancienne société gérant d'électricité uma ye na ba hotel piano beno babe wa uma ye se na dikolo la bona muti dikolo la bali babele wa uma quartier moza uma château de itano bonaku babele wa uma na dikolo la bona libon bato bayibwa osomo na nkane mwa bona libon mwende au troisième dikolo la bona libon la nde au cinéma le Douala wa uma yese ni sanja yese babete na dikolo la bona libon nje dikolo motombo te bitukwedu agbambu wa frensi likolo lende promontoire wauma yena isomba me yasame yena imombwe mbesa mwammalela ta munja ubabende tena dikolo lobi pena diben obona njowa diabanla mboa buna mandone la beno wengena balito so bona bele na nine buna njo nyina mimbi amese mtano mjakwa mumbesa mwese mumumbe madiba na tena o munja mdene wauma babe tena dikolo la bali na taba cathédrale de Bonadibon bende o dikolo la Bonadibon nyana wauma isomba me moy madiba pe besa mbe wasi madiba pe mabe wasi promontoire ni wauma ndiba beno na dikolo din dikolo la bali so wauma yesa ba miaba a marti ba vogba mbwa pa manga mkuri manga mkura ndumbe nun sha na leno bedinge dinge wa shal mukuri bel nye di ele mimisan mina bunanjo bino pongo nimbo wapu ba janowa wauma yende dikolo la munde mwa bali biteleli bena nino na webola onya dikolo ndinji mumbwe minyangadu nyolombo tena pompom jitala minyangadu mambo wasu disi ben identité yao babeno na titre foncier minyangadu dija nimbo akabatu bena nimbo absolu bemo na gob na banyak samson na ditime bene mapapa etimile belambo lena bo babodi nde monya na otobela basango baso bo Wa pla nɔŋgɔ crédit o BCD na wa longa bolongi ba ba esala mapapa mende wei bato bakumoso owala opongise mapapa bene titre foncier bane batani bapla ojandise bane batana bene nine njomto nine nya jabala masango nike nyakisana manyangadu ma babende biolombo te dongo mongo ma lalo o matanu ma mnyangadu ma bana batimtima mundi o mundu madwala misi ben ma papa magomna unyanda dilambula nde biso lambula swaluke jita la minyangadu madwala mongo malalo o matanu disi ben titre foncier minyangadu mina bana adwala bajano nikadeni lokwala wenge nje tombe kaneni uni yangwa mna bana na bana ebonga mbela manga awuno kwala wa babato bena babende ekwada mnyangadu ka doila tete bayomboso onyola i domaine owala obola tonjende owasa minyangadu babende pe babina balinge babo baplede bola nedina la gomna ndike bindi njo njo yena ilamba mdi osoba nyama itengen na nyende nyama adano toyema dano babende nyami miano nikadeni na wula kabeteledi na so.